Вӗсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе чылай орден-медале тивӗҫнӗ. Хӑшӗ-пӗри тивӗҫӗсене пурнӑҫласа ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран та уйрӑлнӑ. Сӑмахӑм чикӗ хуралҫисем пирки пырать. Ентешсен ячӗсем манӑҫа ан тухчӑр тесе республикӑра 2011 ҫулта йӗркеленнӗ пограничниксен пӗрлӗхӗн хастарӗсем чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Чикӗ хуралҫисем черетлӗ тӗлпулура иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑка пӗтӗмлетме пуҫтарӑннӑ пограничниксем чи малтанах ҫитес пилӗк ҫулта ертӳҫӗ кам пулассине татса пачӗҫ. Анатолий Шорников шанса панӑ тилхепене чылай ҫул ҫирӗп тытса пынине шута илсе пурте пӗр шухӑшлӑ пулса уншӑнах сасӑларӗҫ. Анатолий Борисович Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗскер Совет Союзӗпе Китай чиккине 38 ҫул каялла хуралланӑ. Ҫав ҫулсене хальхи пек астӑвать вӑл. Пограничник пулма шӑпа пӳрнишӗн савӑнать кӑна мар, мӑнаҫланать те. Чикӗ хураллама пурте лекейменнине палӑртать. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫирӗп тӗрӗслев витӗр ҫӑмӑллӑнах тухнӑскер Чӑваш Енри пограничниксен пӗрлӗхне те хӑюллӑнах ертсе пырать. Ҫакна 19 муниципалитетра йӗркеленӗ пограничниксен уйрӑмӗсен пуҫлӑхӗсем те пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫар ҫыннисене пӗр чӑмӑра пухни пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Телее, пӗрлешӳ хастар пулас текенсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансем пур. Ҫавӑнпа та чылай ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса пама пултараҫҫӗ чикӗ хуралҫисем. Кашни мероприятие ӳкерсе илеҫҫӗ. Вӗсемпе пограничниксен сайтӗнче паллашма май пур. Сӑмах май, тӑван ҫӗршывӑн чиккине сахал мар чӑваш хуралланӑ. 2006-мӗш ҫултанпа вара ҫӗршыв чиккине контракт йӗркипе ҫеҫ сыхлама май пур. Республикӑра чикӗ хураллакансен йышӗ ан чактӑр тесе пограничниксен пӗрлӗхӗ ҫамрӑк ӑрӑва салтака кайма хатӗрлес, ҫар ҫыннисен ят-сумне ӳстерес тӗлӗшпе курӑмлӑ ӗҫлет. Вӗрентӳ учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӗрлӗ мероприяти йӗркелет. Паттӑрлӑх урокӗсем, кадетсен тата ҫамрӑк армеецсен класӗсен конкурсӗсене ирттересси йӑлана кӗнӗ те ӗнтӗ. Ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсен ятне манӑҫа кӑларас мар тӗллевпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫланӑ чикӗ хуралҫисем. Ку енӗпе вӗсем малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Патшалӑхран пулӑшу кӗтсе лармаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен ирӗкӗпе парне валли те, ытти тӑкак валли те укҫа тупаҫҫӗ. Вӑй вара пӗрлӗхре тесе шутлаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Олесь Русак.